Билгин жокуске биримете күнү сиккичас, үрү болорун курдук биге радиобут бучаска. Сахы көрдөр хитиндерер националя компаниятын күөк экрангар бэ бирге холбонор. Бүгүн биге көрдөр хитиндерер компания журналисттара менге каңылас оруйонун кийнигер маяга лөлилдер. Кара сырдатта манна ахага сепирдер бэ холбонулар итенне бучаска биге жокускайдагы студиябытыгар. Мен кыңыз луугун эре болбакка республике кен туттуута болбут. Маяга үлелир бу уран маяден ис уз түмсүтүн бастын кыттаачылары үтенне салаятчыта келен оролдор. Оттон билерин курдук саха жана былыр былыргаттан ис кус үлелеак болан бээлерин жарыктарын сатабылларын итенне бээлерин историяга каалларбыт оман суолларын күн бүгүнүгөр диэри ижекелилер анын эхиякка бассатан туран мактал бу билиңге локко биги чакчы даганы сүрүн жарыкпытын ижекелбит үтүө далбар кутуттарга. Күндү көрөчүлөрбит истеячилербит бүгүн биги студиябыт каңы тагар даганы керкеен турар отчолорго он таксыз үйяга сака жактара тени эркехите бултак соно. Бүгүн биги студиябыт бастын кергене болла. Итенне чаппарактар бүгүн биги студиябыт эме бир сүрүн уратыта. Студиябытыгер бүгүн уран мая ис уз түмсүтүн салаятчыта бүгүннерге мени каласылуугун Даркан ууга атынылбыт. Надежда Викторовна Сергеева төкүнүнөн. Бу түмсү бир көхтө кыттаатчыта истеңнен обществоник Евдокия Савична Решетникова. Үтөкөнүнөн итенне уран мая ис уз түмсүтүн кыттыылаага истеннен мени каңасылуугун уусыранын угугун мастра Айтылинов Насина Федорова. Үтөкөнүнөн же кайдах бу маннык түмсү кахан тарелибите ылан көрдөккө хиги аңарда сатабылар эре болбакка биги нороппут историятын иңерине ыжжар ону ыччакка тиэрдер үтөкөнүнөак түмсү болаат Евдокия Савична. Жети туук бардык ыжык ситимнеак болор. Биги мени каңылас улууга мая улуус кийинин быхытан хетте 15 жыл олорбута. Онтон 2 тыынча хетте ылак улуусбу кийине көспүте бестеакка. Ол кеннеттен же маялар биги олок саңа кердискемге үктенеммит духовной сайдыга кийин быхытынан. Культура онно духовнос кийинин быхытынан туокпут олокпут жахакпут салалан барбыта. Же итекемге маяга жеңинен таланнак жондор наар элбектер. Ол таланнак жондору кайда кайра көгөлүякка, уанна суоллак истеак үлени териек кайдан сорук турбута, мен учолорго майя жахалтатыгар үлелер эдим, эньякынан мияка сүктерилли бит этивле. Ондон бир күн музейге белдери тахараммын истене руханар жондору муннан кепсеттибит, төбелестибит, уанна каянда мустуканада жетибит. Же ол кеннетте ондоровна Надежда Викторовнага эти күн мени каңылас улуугун Усурунан хоктарын мастара ден белие туттарылынна. Ите хасыллах. Ите 19 ылдакка. 19 ылдакка кулун тутары игете. Кулун тутар гете дей. Ага. Же ол кеннеттен биге же мустухайын демит. Өссө туспа ыңырсаммыт, мустаммыт, сүбелхеммит. Же мандык түмсер каяндан ады түмсүбетакка кии улухан үлөнүн арбап балаадей. Онан канда барамбыт жону хергени көрөн келе кайың демит чурапчыга янна бупбут. Чурапчыга тиемми же уустар жерлерин көрөн баагы ууска ыжыттан уопсайынан бээбит эми ары уулга келе бара кепсетен алтыхан олох ол күнтен биге түмсүбүт кыжык үскебите. Же онтон ыла билиген эге бу ууз ис түмсүгүтүгер уран маяга төлбөкчилинек кети Надежда Викторовна энже салаятчы быхытынан маннатын ээлери бээлер сагалаатчы дагы кыргыттар баалдар баалысты билигин жачылар олок жачылар асылып быхылак пациент жачылар а так ону буын бола жыппыт ону эдердер им багалактар наардыктар жигине оттон багатаада болла эмне келербит барабыт выставкабыт онтугуп мантугут элбак болон ары туктугут токтотон алабыт эндейбит ол кынан баран эмбир атын нэхилекке ыжар эне багалаактар түмсүүлери баран көрөн быхан сүбелен амылан келебит инне кынан
خبطايدر مي كيم ادهوستر تينيلر كوددر تيتيلر اونتن ات اونتن تانان مي اتن هيلكتر مي اندوك بيس اورولدر ماستر كلاس كيرن سوبر ماغاتلر ايتلين فداشن اوتنج ان بيان بو اوسترن هوكتر ماسترن بغيتنان قاهانتن تينن جركتنان بار بكني وني بوغن جكيتن اولرر بو ساقالي اوچولر كو 19 سويتاغي جبو مانغا كيتر Dalbar kotun itu kayak kian kostumin kita nolrogan. Arah BM tingin dah angbul. Min BM kangla suluhun pasti kerja penten terutama. Mayaga kipin terdenten takahul kipin pula nolrogan. Onna wontos ikutin cuma wontos laka bu master snagan lambaraman. Olin ni ada tuhunan nilaibdim. Olan tu kabnan albutam. Onna lambaraman jebeli tumsiuga monyakta ni gendang kerjaan lambaramat ol kepsete ni lambaramat jebo kerjatar kerjatar bilsemin. Эптеке савишна бу Надежда Викторовна катары токтам менде ылсыгымын теңинен ол сон деген сагылап. Же бу соннор биеге бүгүн студия бытыгар чакчыдагыны отчотогу кеми отчотогу үйе сага бастыңнары кетен аспыт. Бу булкта соннор бүгүн биеге студия бытыгар тилери турда. Же баалыстан Надежда Викторовна үлэгиттен сагылыкка бүгүн же биеге бу үлэгин аттыгар турунгун. Кепсиргер кандык тоох материалдан төлбөгдө сыраннан оңолу бүтүлөлөрү. Мен болгону беге аман этетин сүйгөндөн чүмүн эрде Линский столбы деп көрбүтүн Линский столбы каңаластан агалардын беге амай кырылбай мессеттен болмактан. Бул өлөндөн кериядан бураннан кыгынын хайынын моторкадан хетиндерди көрөтүлөрдүн уну бу аякка бутуптан берилер болок бу көстөн турар эби бүтүнү уруйдынан турар тух диянабытым ондук соннуттан агалан кадерет соннор ден эвдеке савишна раза кадер эмиске багай хаңа агалыр жондор баалдар эте иске лох пока чуга хылыктыр сложный като хатты кырылан ирушну эти келдер эте вышыпканыгин олору олак эмиске багай хон дигеттен билгинче олоруна бут олоран ке бияка директорна бу бия экран учу кеттик чугастан көстөрүн курдук кына вебсайт бия картинаны жети курдук туспа эгеанан бу соңго үлелерге кирдек кетти. Же бастыкы бу кени мохуунун уругуюн оттон бука анал өрөктөк кигини краеведи иштенеңи иделек кигини солун бап бул. Онтон ол онук толкуйдан барамычыга олок пока мен нар анагылыр хакалы таңас көлөлөрөт. Сывадионнай хакалы жете артисттерге сыйынаган докуманка тигеретин айеретим онтон хакалы традиционный покач өйтүк хакалы элек болгон муну куттаран кийбеттетин онтон Светлана Ивановнаны Петрованы буламбыт жолу каяндылук дириндик билекпитин нады бу традиционный бүгүлер бит соннорун ден ону билекпит нерендукка тиерепитти анабыппыт ону жолу каяндааны Светланага киререпиттен куракка барып бу түмсүүгө бар жондору мунан бар кийремит жол көгөрү ойнай деха ону киремит бары үрөнен такылыпыт декалын богото уну так кас детали туго барта бырабылы бого жону бартын истен ону келен жонтон агыл эти Светланатан агыл Светлана Анна Петрова бээте наука кандидата быгытынан уян керден бердеги ди упсандан бу этелерди огормандар бээтеме туспа исуллак огормандара жүхүнэ Итинде же тугатен эте үдеке савишна. Отон бияка тенде же жүхүн дегенге бу Надежда Викторовна. Кени олок айылкага айылканы кытта ситимне хер онду бейете уроту жогурда. Онна бу бихиге таңастар бут уратылара олок өңү. Онну эти элбек улустар сомбатын тегиннилер ол кынан барам бу бихина жабы жөрелире олох урата кетчек кини олох мандык эти эппетин кутык били каяга эти жоннору көрөн олох нар этини кетет айылга биерет айылга биет бит жүхүнүнен Наач көйдик хас бидди бейебетегер кини олох өңүн талан быгытын тахатын оңорон бере. Кылыр эти мен кандай истемеке бу сон тикти битим келген мереметик битим бу барда Надежда Викторовна
ыйытынан кердитине. Эти хеге турагыт. Эти мен керген менен турабын. Бу түмсүүнен биге ленске сталбы бараммыт. Нан шүгөйдө картыска түһөн келбеппит. Сүгүрүен, бу айыл кабыдыр сүгүрүен үрдүк күчтер бир мактанан алтыхан келбеппит. Кырджыга өйдөн көрдөккө бу хеге букта хоңутуган. Боркут иңмит курду. Колу бар сириеттен тардылан силбит өн борбут өңө, онна очос таспыт, күлүктәк таспыт, улахан урагайын. Кини бу кайдакта курдук чулуу чыпчаллары. Бу эге бүгүн студияга агалбыт үлөгатериме көстөр. Жоттон Айтелинов Насюна эн үлөлөргөр, бу эң кендигер биге үлөлөргөн көрөбүт. Бу кис ити жабакеберге хетигер. Аны туран бу Орын мандарын көрдөк кайтып тух солталагай. Алар айттыгер бу жактар букта хонугер иннигер ити. Бу каппар. Огурулаг ити ту. Бу же кырскал. Кырскал. Сагыл тебете. Жере. Бу тебетин алангын бу мандык били бехер кырскалын оштогон эн деке бу көрөһөт жактак. Очогон эн бу эйген нар кырсты арчылар ачылар. Арангачылы жер. Оны бу кара каппар сумкалар. Бу мен бу мандык бу булыргаттан били өбүгөлөр бит нар мандык дегендер бит. Кугакастарда бу искекте онда мында бөттүгөр баланы бу мен каспар сумка бу каландарда жылдар бири жылдар бири аха бу бардын би эме токтан үрөнөм бит бардын оңоступ бут бу баланы иннеликте бу мында сүйтүптө сүйтүптө ты бары толого тенниң же чуулан каппакта аха мында барды бу токтанар ден бекеле ити кине Чуранчы курдук камтаган аксын ити кугаган тыны үрөйөр керете. Үтөйөр же. Ондук ден кени карыскал эме бу олегин тыр угур. Же төл бах материал туох материалынан оңорого той былыр же кайдак кетелер бит. Ити оруготтар иңин кыргыттар аамына кептиктер ден бар ити. Таттаттан түрттектерге отчолорго же материал билген материал туох султалагы кайдагы буларга кайдагы. Материалын болар сотун амбастан бу тикте чиги бедир хайдагын тугун мэрийин алабыт мэрийин кини бедин мэрийинен көрүнөт огонун тугун она хайдап бу атын хтеге кийлерин бардан нар сотун оңорун барам бут жер сотун таарын материал алабыт материал алабыр аркылуу специально бу бар бу тоо материал бар бит бу холугун бу дигине трап турат атын дигине трап билинге тугунан бу хамай калын 90 кени онда болгандыр бу манда болгандыр 4 метр бар бу сияга тоо такын бу хыта кенене ола катын саха кени бу манан оло гулбулдонны шил бу үтүлүктө үтүлүгө бергеде не хинди мантан оңолдор аны түйбүрүлөр аны бу сон обуюма не лохан склад деген жого банда эстүлөр бу көр бу бу манда склад деген жого тектай обуюм берер кына онна кеннек жо бу оло улахан тегене жоннуге эде итинери кеппик киоттон этергадлы саха сарыны болот тер боллага ди онду курду көстүк тактыр ден онду көрөбүт то олинский стадионда каян онду көрөгөн эрден өргөн эмне онду көрө күртүк болот онну бу тактыр кене болгана эме төт аңар барар эл бах кени ухум болла эти материалы тугуй бу материалы бархы бархы аха онна төт аңар оютугар 3 метр барарчы Бу икки өңүтү туга бут бехеп. Бу мандык булукта хакалы хоңго кыгыл кыгыл полностью болу хокта. Кыгылы кыраттык килерен бери кысып колу бурган. Мандык деген бирге кантигери курдук. Эветер кыраты бу оюлар керек келерек курдук. Оюлар керек. Бул ишине. Онда белге тигер келерлер. Э? Онда болду. Бу колу бура бу тас көттүн. Кырдыкка бу таахым айкындатыр жүгүнү улардар бу эмне кыл көстөн алат бити эмниктерин курдук олушүгө так барто микрофонго эжен викторовна чугаык кайгере итенник кыржык көрдөккө бүтүнүйтө суолталаак болон таксар оннор ити сүүхүн жулайын сабар бергеге ийинен кетер ити майтурууга уурдаак бичиктеак Оттон алан көрдөк кайтылынып насын эйене ти кыл килектехти итеми өңөр жүгүнүгөр улак бассар кына. Эди темири миген чөйдү көхүндүн ген онда кыты курдук специалдык келерин бербит. Так кылын эмендик туттулар бит олин били солталак тем келерин бербит. Читерин которон берип болдурага ди. Онда бу уол баранамбын эркеси сонун тек бит.
Эдер киһи боллага ди? Эдер киһи болыһыны ди. Көлүңгө мие кайдагыра эдер. Бүтө тахата эдер деңи. Эдер киһи кана дигенди бит. Кымтык та. Бу бедер теритнен бу белекчи те. Аны бу бедер теритнен келекте. Бута кылыга кылык денер. Эгер бу булыр манда катчеңи докталдары бит бу мандык бу. Кылыга боллана бу кабак сумкалары кеген. Эссе тенике битти. Онда боллана бу хама итен тугар үтүлүгер бедер боллак бу сахал. Сахал кене дуу. Сахал тына таха. Эге боллана лок барда тийин. Олар да сылас болар битти. Сып сылас деңистек. Специалдан дук оголда. Онда те берге хетигер. Ихигер берге хетигер аха бу түйлөрө бу майтырууга. Кара сахалдан онда кыгыл сахалдан токтан майтырук. Байын оңор төлөлөк эми. Жалоо төлөлөк битти. Бедек бардын таран бихе боллагана инот түйтө. Ты. Бу биле сылас болдун же. Кыгынгы тымныга. Тоңматун же. Жети материалы эти инот түйтүн боллу, нети сахалы же буларга таларга аны тени таңстан тахарырга туспа бетүле боллага. Туспа бетүле. Мен бейм дитсака ототут сылын итечки мен хечитнен ке жари дитсака леди хечабын. Анын леди хечар ки яха ме ярахан курдук. Оганан баран наха багалак боллакына. Тугу багарын курукун сеп. Кешуге. Оттын жеген ирдеке савичне ити соңгун тегергер Кандук 90-аннан салайттаран төөр итүлени кыттыбы жустастың же. Ол болан жай жүкте мен олук жигинен истемет туруктагы тим хе. Онна жонду көгүлэри бу Надежда Викторовна хамсатарбын. Кини мастарбы кини баллады вот та өйөтөккө да карбалады кимере үлеле хериң баллана. Би бу үлени тегер бетер мастерской голук коммок көрө. Ол кондо да сыган. Айталина Фанасьевна. Оно да сыр. Агыргытынымнан. Агыргытынымнан. Тыяргытынымнан. Кейхе олы койыкка жері тегеген. Онна білейін ханадақа бейеғе олық наға жікті күйіс келбеді көмеғі. Жікті бітті. Олық жікті көмеғі күйіс келбеді. Наға өрі көтіғылен үлелі әбіпті. Олық күні жылы ақсы бақа. Енде кінің бұл ұлыған үлі дақсы бұды. Төртік бікен еді кен Бихиги атыржақ ийттан тагыла буппыт, уонна колун тутарга битербеппит. Чы сылаңары. Сылаңары. Бетеме үчүгөй бага ис коннагы битти. Бу айылга хамай билик эркен көмүскө хуулунан турар кемигер. Уонна бу колун тутарга тимиктен айылга тон күннөнөр кемеди. Же кыргыттарың ити түмсүгер ылан көрдүккө Надежда Викторовна кайдак тоо саналар келелери. Бу сака ийин күйүн тердерге бее Өй санат түнен байырға, итінде кеме сұрыптақ болуқтақтыр? Олық күргіттер хамай бағалақтар келелдер. Оны жылық сложна бағай болды. Оны? Оны, қалын қону, істе қону қанттан кем ағалды. Мен әттім бәйім өйті профессионал әттім бұд. Амбастан ескенін бітер бітім, сәкірушы кенін ер өрім бітім. Оттан хоғыру моделер, художни моделер өрім бітім. Идетей бит бәрістің. Аха, ол ең күргіттар. Бұл болан амен требуй дұрым, наға қытаның ғатты. Технология түн ең олып барды. Бұтты қайдар бұтты ойды. Миллиметр еті кәртті. Бұтты ойды. Олу ярахатты. Бұдай ной тетілі, оттырақ едемін, кәнді көйдем мінеті. Өйден кәлемін, оу, де хорда бұтты біттін олу. Деген дейбен, қос-қос көтіттері, көтіттері олу, оңды көтіттері олу, оңды көтіттері олу, оңды көтіттері олу, ата көршін өйлеға олу үші көйттер. Оныттон, ұлан көрдіққа республикаға еге бұ тұспа соллақ істәғ бәғі түмсі болағыт. Же, бұ қолған бұс тапқаларға, ите сәлелең қамсыға, нен күтіннаққы болуды кесайшын? Олық әді бастықы хелелең қамы бұтыр, бігіге олық күттары бұт, түйінлері үлілемет, олық майы бұт атын атта тары бұт, олыс бұт атын атта тары бұт, олық тұрулыған тұрам бұт үлілең кетбіп бұт. Еті, екі түгінші сүрбі ғылақы тәді қамсы кеннігер. Қамсы кеннігер. Жа ол онына бігіне бәлейді көрінлер арас бұстапқа ә
Бүтүү дөнгөн биге салгы кепсех бит. Бүгүн биге студия батыгар. Бу менге ханы слугун уран мая ис уз түмсүтүн истеңнеңнери келен ороллор. Келилер бүгүн биге студия батыгар. Отчоларга 19 сүйяга сака эр кехите онна жактар кеппит. Букта хоннорун бергелерин, жабака бергелерин тенне оннан алла кергелерин бүтүнүтүн биге студия батыгар. Семен тураралдар бутуунан салгы биге кепсех бит. Бүгүн кетте бирге болун билдери кеннеттен көрсөк бит. Народ бүгүтнен уратыта бу кине тылыгар, үгер, үтүгөстеригер, сиригер дене билен турар ис күз өттүгөр эме улахан болгомтону ылар. Кине уратыта бу үтүкен тухайларга болар. Бу манны күтүкен сагалаганы менге калган сулугун ус ис итенне бу жарыкка элбек жону нелинени тардан үлели камсы жар уран мая истеңнеңнер түмсүлөрү болар. Бүгүн биге студия бытыгар уран мая истеңнеңнер студия бытыгар жеттилер уна үлелерин бүгүн кең араңага тахараллар. Же ылан көрдөккө 19 сылтан баа мүлөнүңөр буккут. Же салалты түттен, жалты түттен үдеки савичне өйөбүл төһө бары. Төһө элбекке же бу курдук студия бытыгар бүгүн турбут букта хону тиктен. Селелен камсыга кыттары багалах кеде элбегай. Өйөбүл туна. Биги үлебитин Дмитрий Иванович Тихонов почолорго маяга багылыктылырын хүрдөгөн өйөбүтө. Отон биле биги маңнай мустан барамыт. Атыржак ыйгар каннара меселек болуп бутун адете. Жебидетти масына тутан агаламмыт, кодулап атна театр очолорго обыска жаларда лөхеттер, эндекенен фаяга олуксыяммыт үлелебип бит. Ол хагаланер дакнан обыскалар бүпүтө үлөгө таксар болбуттара, фаяны басколан ген ботта биге үлебер херек бу халаммыт. Канды керек кемге лукмандык токтон калбыппыт. Ол кемге Дмитрий Иванович кимине ме киремин көрдөспүтүн биге үлебит токтору кынна канна ме кос булукпут ту. Онно соху жок бу дегер. Дмитрий Иванович биге олох урут культура үлхеттерин опсы жети болун турар жени бет бите. Бүтүн жени эпте. Онна эпте бу жени ыллакытына эхиги чы беягыт көрүнөн истинен үлеле кыттуу ден. Оннон мен олох ыйыта да барбакмын олох онно хөбөлес битим. Онно үйрөк өтөндө көн келбеп. Оннон ерте Викторна күнүн кыттай дүр. Жешүгө. Же ити кептен ыла хетинге 60 күнүттен сагалан хеге 19 сылтын милен бар да кетти. Бу улахан үйлер кетинже канны кемит кинигага болунду, бу үйлер сурулан калбыт, өйдөнөн калар, бишекке тахар бүккүт туган да жерде фикторан. Каталка кепите. Баасты микрофон учуга салырмын ди. Кин беги этүнүнө битин көрөндөр аганы выставка саха бултулган выставка тер кыттыбыт. Эмне ер жандары келерен, жакталдар ке букта хондорун деген улган мероприятия кыттыбыт. Ол хөдөн ата каталка Светлана Ивановна кенеди. Сүлбекке хыллакка. Сүлбекке хыллакка каталка келбит бити. Саха эрин аттымандык мастерлерим кенелер. Онун колобура İki ülelerde de yine bu sakayrın tas öttüğer, arsaya tas öttüğer, dağını turar kıhtan nahtar edildiğine. Bu batta. O kinege üç somuktuğundan tak. İti. Üç somuktuğundan tas sıvıda. Onu kinege bir bilim müzeyge olganı var derdir edildi kinege ötüsü. Onu batır da atamya Moskova'a hana cılın nele baran bir hon erkeği homut duran geldi. Bu batır da atar geldi. Bu maya uz kız birden gelen bir stapka turdu. Bir de Sarıyet Sınağı avtonomiye söz sılgaran Allah Ulağın Respublika tereyine bol bu da. Ol onunla baran kıttığınılar mı? Onunla bile Sükter kız serin tomuna orbutlar adı. Ol onunla baran kıttı bu da. Nayırda Viktor'a onunla tiyen beyde. Olaq bardın kıttan tenge mursa. İti ara üst yetilaga tabiğler Tatarstan'a bu kini türden bir tür sülger ana Allah olan terhenge hijjan turabit bihige sahariden olan dirgatse var bıta. Onu kendir nasional ne müjde dergar bir sürdür ulakan kengiz kohanlık eksponat bara. Kulakovskay otçulurgo 19 süyagan bastaki kergene kete hijjibut bukta xona. İti tas üstüyle ihiger, emin bu ihiger doğru bu kurduk.
جا برج هتنان توق بارتي إنتين سبن أكتر والنار تي كرويكة أكتر كرتي خبارة دي خبارة دي تيه بدون نيوتن أول تاس استيوك اللي هجر ترور بجد جبت مية ولا خان إكسبانات بارة بيجين جا إلان كردقة خلابر أتلينا في ناسنا إهجي ولا درجتين بو اتشكت يردر كردقتو اتشت من نجو ير كردقتو خدقت وقولن هغلق قهبل أنغرداز بو بيعت ستابل جتتان أستر غرن. أتن أمسيران بلي جان كرن استن إدر شتر هدان سبلان كتلدر. إن أولم خلابر هبلان منك هدان بغران كتر. إدر كه. إدر كه. شربت ساستاق. آها شو ما هدك ورن كتن كتر. قط إدر دل ورن كه. آها. كتر غنا دغنا منك الله نها شو دك سنة نبندير. سخا من سخا بندير. Бөгі көтсүр еңер таңыстыр болған. Қолабыры бұл, мені бұл сенлер бір болған сен, бұл ұртығыр сен, ол ғадиян аман қаябытым. Мен дүккелім ұстапқығы тұққа ғыдерге барды көмірлігілдер, оны бәйдіріне ондық кәден көрдірілді. Қасы тені қанын оқыты? Аным, сон бігеға білігін маңна еті біге Ақсы болан тек түйіп бүт. Ол кенеттен ұтым сетем әлбән білген хүрбетші хон маңдық маяға бар болла. Оны тағынан тектен бағалақ күннет әлбән ехер. Жет білген екранға көрі бүт, бұ әйге жә тек бүт үлелер кетен бұқта, хоны кетен тұран қайдақта құрдық жә сақа-сақа бүн денер, сақа сарындара, сақа далбардара жә бұ кечігерен тұралларын. Оты тенерекеп пікке етергелді бөғі күті сүріңерінен бәді келмас күрдің өттін сириедейен таққар кеме болдыға деп. Бұл қайты керер. Аға сәфір студията оты текке 0016-16, оты текке 11-16 бағалысты қол бұл бұд. Үтек күнінен істебет. Дараба. Дараба. Бұл бігі маяға бар ұз, ес, істенгенлер ұз маяден. Уран майялар, оны да бұқта қон ұратыттын, сақа таңағын, үтчәккі терді тұла. Аны де тоғыр сон бар деді, ол сон қанна бар деді кеде. Жәрі білген кіп сияқтары істен олар әрі? Қайдақ, әгіні бұл ұқтырын хөбі, оны қайдақ сақа астық тұлап бұл. Татарстанға бар қону етті бұғылақ. Татарстанға бар қону жәті националі музейдергер бар, білген біге күсті хүмәқпітігер табылындаған әте қарцықетін көрдірін ағық бұд. Оны тұн, бұ кәнеке кемдергеті Светлана Ивановна Петрова көмөтінен бұл кен арын ағатақсы бұта. Олған бігіре білі Бігеға қолы бұрт түмісі бүдігер білген Валерия дейін, Суюко Валерия дейін әдер кейілі ақпыт, әдер күз. Кенеттон үйел еті, бейді сағынын еді, рутутуттон әрі таққан әрір. Оның ұлық іс сүрағаттан бағаран ұмсыран істенер. Олық білі біремеден күнін жылын ақсы баққа. Сонун тективите, сетербета қоторбута, аны білеген бұл 19 сүйе бұл мандық маңы бұл ашатын тектері таңын табын ұлымыда. Оны кені күрдің бағалақ күргіттар бағалар. Білеген әдер үтшет хүрдіан сәргер болла. Оны тұм бұл бігеға ұран маяға хүджі баттағаны мастардар бұл сұллата ме әбілден елілер. Оны культура эстафетатығар бігеға Ирдебел бұғытынан, аны сақалы таңағы теге тұрды. Иннекінан бұйылғы культура эстафетатығар хүрді құшығай үлелеріме тұрдылар. Жәшіқчыдағаны кейіне сәргесіде. Тәнейді сақа таңаға. Бұл күннәғі олыққы кәтелілер таңағаны теге құтын бағара бұд, Надежда Викторовна оның өлеген бағарар. Күннәғі олыққы кәтелілер. Жәшіғе бұл оға бұл. Құлыбыра бұл аңырдас маңыр әкінгі бол баққа. Күннәғі олыға. Қайдақ оны бұл аңығыны, Надежда Викторовна? Күннәғі олы деген құлыбыра. Үліға кәтірген мәтіп еш жилетті кәріті бітті. Жилет боқалды құрдық, атақнаға боқалды, әлбәқтанға көп бақы строға арыздержіні өңінен үліға кәтен олар ұрғы, әбәтір ұлыса кәтірге, әбәтір үғыққа, даже платилын тағынан кәттілер. Хен біз сақалығы болар, онтын күннәғі дейім дүшінсіні кітті кәтіргеті, әдәр үтчеттарға не бұққыен оның оңыр оқынсып, ұтын ғамандық тұқ тетраліне ең болбатық. Күннәғі дейім папстын дейімні, арыз спокойны, оны істешіні, ұтты ұқтары. Бүйте, көрі біне,
Колобор улуз жалтытын үлеттере, осколо чуталлара, барит үчө багайтык, ите таңас келехектер, ненкана урумбиктар, ите барыты ме ис қоғынноғ ұғыр бичик болдылаға демандары. Ага, онлык болар. Күнде ағыл оққа кетек көхіптен. Ага, тока мен бәем тоқпынан қайығатымын олы хамыт тоғым ден жону атын жон үлетін олық құтықты бәппін. Бәем олық тұспа олық ұңыртық бұнар арсында. Тұспа ұңыртық. Екен ұрны бірі ұңыртық бұна, артын екен қайым дәрі бәем бақтар айда оппын. Үтіктен ұңыр орғын. Олейін олың нек бірі ұңыр. Оны ті жон олық құтықты бәппін қолығыра. Қолығыра еге атын жон үлетін көрін сейгінен бүкім тікпетінің білергіт болу деп, үйдегі бүт жоқ. Аға, білем болу, қайдақ тікпетін туға барда білдер. Ұлығынан да жарақсын білдер. Қайдақ да білдер. Нехилегінен де, қолығыр бүйеғі бұл майылар, майы бұшаралық атын, түңілілер естері атын, қаптағай кені атын, тойбары атын атын. Иті оқай бір еметінікте, үліғы мәлі де. Сонтарды дейін болады. Оның ұлан көрдіққа сақан ұрғата бұны ғада мұндыре бейді. Кені олырар сирен Аллахын ұлығын аттатар. Бұл батты бекес айыршына. Мен еген ұрқы кемге бұл жағалтағы өлі бе, жағалта болған бұйатшы бұғытына бері біт болық бұны. Бүгін олық саңалы олық айын арайдым. Бекес айыршына бұл қайдықта құрдық сақадалбарым бұғытынан сата болғын. Өссе бұл бүгін беге істеячілер бет, күрәчілер бетен егер ұлған жүлге тұрыр бұққар мақтана бұд. Білігінде бұл маңны кемге өссе бұл үлелер кетен әрге қолыбыр жәте туғынан болуын, ұғыруынан болуын, өссе қанны көріңінен еге туға жарғы тақыды. Бұл істенгенгер бәғі түмсі көтігер. Қолыбыр жы туғынан қайда қағыла бұққында әйтелін Афанасьевна? Мен туғынан мастер-класс үші талақпын, Покровскайға бірген қаңылыс Покровскай ғар олырар. Сәмен Степанович Жинноградскай ден өйлені әйтші бұдым. Оныттан сағаламын жа 5-6-ға ғияны тек дебетім баста, тек бетім. Оныттан қайдары бұл сақылы таңызға қайын қалдым. Оны білі қайдары екені қайын бұла бақ құрдықпын. Оны тұқтан сақытан ағар бардым, онында де сөрюеға кейірін әрәбін, чаппарақ тіктім. Жа бүгін бігі студия бітігер чаппарақ қытын, бұл бүгін студияға мен бігі ағалар тұрабын. Аптолары сәмеға дейін деген. Әкерағыңы көштер тұғу. Аптолары сәмеға жаман керсек қайын. Баға ұста. Ете чаппарағы мен төбәме егер 5 сылы бұхедек бідім. Бұ маны? Төбәме егер бастан еджай жа бұдым, сон деген бұдан енеттен. 5 сыл, наға балағандан ұйықпын бағарар әдім, мештайданмын. Еменні балаған мар деммен оңырып бұдым. Ода қайда қары үйелек болын, келін оғылар бұр, сеннер бәр, дәлші қалы, дұ деммен тіріген оңырып бұдым. Ете тіріген ғыры бір манда рус кенегетін дәлбі қасыған өріп біттім, музейге ғыжын дәлбі көріп біттім, бұстапқалардан онында кеге күнаттанар, жон үлетін көріңмін. Манды қайда қараң ұры ұқпын ден өй сана керер. Үйелақ болын ден тіріге түхәрәмін еті. Дария Семеновна Козлова наға жөйет жаппарақ ден кенегеті ғарбыда, оны бүкірайката бар жаппарақ бүкірайката. Екі күчімнақ, Жәті тілі бет болылағына бүлі, бұл өсі қалғы бүліні кепсек қай кері? Әті дәпсәті де нүңір үрдер ұрылылар. Әті болылағына құлыншық теретет, емелі біт терететтен, әті жәғой оғытын бәйдін тұғыттан ұңғылды бұды. Атылыған ұл бұтым, әті қам түм түбеге қасып. Аха, емелі біт наға жөйдік таңыстанмыт дейіні. Жәғығы бәйтін оғытын. Жүңнәк бәйтін натуральный болдаға. Натуральный. Үңір үрдігер ұрылар дәпсәген. Білі сылас табы олар, оныттың бірі мәдірі тұқ болар. Қолығыра бұл имитен қомытан наға табығастақ. Наға табығастақ. Үші тұға бәрі? Екі күчімі бәр. Екі күчімдара бері де тұрар, бері де тұқы үстіндегі бәрі тәтіне. Екенде күчімна, күмнеті нұғар бұдым. Күмнеті ме бар? Күмнеті бар. Сөп-сөп. Дәй бері бар. Оны сөп ой бұрда. Бұры тұтаға түтіттен. Оны бұларға меттон Сақастан еңін не болды? Сақастан де өрдөр тұтаға түтін көрдәмін. Кенін бұлан оңырым. Дегінен ұлан көрдіққа әйге бұл істәнінер әрі бол баққағыт. Сақа историетін, олығын оман солын арыян артық тәлер жоңғыт. Қолы бір әйтеже
сақа атын семеге қайдақтақ күрдік ете кеңес қоғанна ғой. Оныттан білер әлі кеге, оныттан ақ бітер кеге оңырар болылаға де. Әлбақтек ағы қыннада, музейге әржін көрі қыннада, ғаметтің білің бұстапқа ұлық дәлен тұрар үшін үйме айтық барды аралычы көстер үйретен, үйретен, көрін істен, сөбелен, тұғыда сұйған ұрым оқыннады де барды ұйуда мандара барды ме тұқтақ. Исолталах. Аны хеге бу уратата бар, колобур истеңнеңнер баягы цакылы сири тумуту туган айылгаттан көрдөһөн. Жерде Викторовна, дети очурстарга хыргыт туганан кепси кайңара. Сир туам бу тоон адан икки хага. Онуттан бу сакалы мандары жайжар жоңго ойчу тутан кепсир боллакка. Кыргыттар баалыста санагытын билестиңере. Эндеке сайчна. Оттон биге кыржага сомук сыжаннар боллак бити сахалар. Эннегенен биге айылкан кыттыйдымит наалухан. Опсеннан бу улахан үлени сагалыр бытыгар биге алгыстан мыппыт. Бейбидер алгыстыктар дахпыт. Маяга итагал балагана жеңүлелер. Онны хаджаммыт бехи сер том толоромбут көрдөс бүппүт. Бу үбүгелер бит, үрдүк сырдык күстер бит бехиха күс кеме болдың, өбүл болдың бу улхан үлени хагалан эре битти. Инне кенен да болу кичик бехиха күс келбите. Онны бу үлени бехилох хүрдак чөйдүк бир тыннан оңор бүппүт. Же ити тугунан биге кылгыз биллериге токтобу кеннеттен кепсех бит сакалы алгыста сердек томнак ус ис күһе кихи бөгө куттак булгар сабыдылын тула кепсетех бит. Бүгүн биге көрдөрөр хизинерер национальный компания бит маяга үлелер. Олабитар карасырдаттан бүгүн күн устата маяттан бугай бирдер итенне Жокускайдагы студия бытыттан эме меңе кыңлас улугун бастың нелеген мая чулу лехет жонун итенне духовнай культурнай сайдытыгар төхү күз болар селистерин тула кепчибит. Мая ылан көрдөккө бу духовнай культура үерек сайдытын меңе кыңлас улугун аттатар чакчы дагыны чөл кийин болар. Оттон бу маннык аттаныытыгар чакчы дагыны билген бу уран мая деген истеңнеңнер түмсүлөрү улахан беге далаха болар. Бүгүн бу түмсү кыттылактыр биги студия бит өжиттер. Бу нине же кепсебитиң ди бу Надежда Викторовна аныгы кемге күннөгө улукка кетер сака далбар кутуттарга кыргыттарга булаачылары тигер сана ден. Жуттон кини кергеле хухатаммата болбой ди. Сакалы же бу күннөгө улукка кетер таңга кайдак кергетек койбуй эн туук көрүүлөк кини багыр бихе кажже келен көрдөрөң болар ай жентиккен. Тух күннөгө кетер таңга кылуура материалым болот на тунны кини хаа билюр арас билиң билим билиң уя материалдар аха бар одна тунны болон те Боха стилнен косойду да быган арас тирем ойды кыны бетин бүгнен таарнам бүгн таары кахы он кергелен бах араны оңоро кахы билин уя кеким бар то крашение араны оңоро тока тох сага да оңороктан сөп түйттен ен араны то бар оңоро кахы билин онду оңороннар элбахтар он бу холобро бу манды биз оңоро кахы бу эне Әне платье да тағынан кетек қойып, күннәгіге дағаны қандығы рейтен. Саба бұрыған болды. Саба бұрықтым да. Ері көрек қойып, бұл маңы саға күрді кетек қойып болды. Бұл маңы монитор елінен кәбе әлетен қолы бұры. Жә бұл, күрдірі қойын әрі? Оның әтіндікі елінен бағын жағын. Елінен бағын жағын. Елінен бағын жағын. Оңрор күтүп сабабыне. Онда болла бу биене болланы мени үлелерим болланы холоп сонуттан платьеттан костюмүгөр платье тие барта бир үнтүн таккан бир тастан бир кам үнтүн таккан ростовенде үнне таккыбыттын курду тектечибин холоп бу мантыгым Бирин алдым да хомма кетектин сак. Бирин алдым да платье кетен бирин алдым да шлеппер кетен бирин алдым да харапарга или булска ханна бага басар. Жакыртык сейдере эбит. Очону элбек тухко барды басар дейт. Болар. Оны бу бем ту үлем тахана не үлелем эдаун оропун багарабын тука бу маллык сондорум элбек бала жанар гүтүлөлүр болган
пока кэн спит давапын. Оны бейм болан тэнне хаяга, хаяны тэт аяханы тохтур болан мандык. Урут эдер хэдден бейм кожалары тэгэрэттэн. Тири? Тири, кох. Кожа раны олыққа кетерлер, ол бұл урокерді түкен сезге кетерлері негені тұрнақ музыка бар бұтты. Ол онлықтарға айынтеге атырдетін. Чолбан ең күрді. Жилеттері олаттар кеңелін. Олаттар кетеме. Ол ең нарын тұғым-тұғы бар бұл асыға. Че оны маны-манды кен білемелері, ханғыларға түкенділері әрді нар маңлықтары көбіт ағатын. Бұл Кәнігер ұлан елін кәдейәбін ұнтығы масыланың сүді құнсып, маңы қаяғасыдан барын елінді кәбейән құқы кәнігер жүлеттәрі көр. Тири әлең кетті. Бұл бәйім келін анан ең ұнтығы ұнның ұрауын, оны бұл маңды өңдерінен әметті бәйінлері маңы қаяғы қатуғын. Құтойыттың Чеманды кынан оны ол бұйыр рағаны көрсенелер, оңыра жұмтығы біліқтәрінен кәбе. Атак бұр жилеттарға, оғыларға, қожа таңыстарға, ғынкаларға бар. Ити, Надежда Викторовна, бір тири араға елен чеккен ежекелен олар оған. Көндір оған қарай, итінде ме, ити кергелің бастығын хөбе бітті? Бұл не манды кеге манды оңырынса, бұл не тири? Ондық манды олың қоқыттарға әдер де. Білінген олыққа кәте қоғап, олыққа, оны бұл құмыстықтарға әйінде. Оны кәндері мәйін бір құтой қарыс қалдақ, маңдық қая-қая тұғынан әмәй оқабы тәбәнен мендік көрін оғырау. Бұл көрдік қой, сирияр дүнен көті әйтжер. Құмыстық. Қомпұрын құтой де көрді көздерді. Бұл әсіл бүт, оқпұт бүтінгі Ochustan ayakkanı getirdim. Ochustan getirdim. Onları koyattım. Otçumunu komutstuttur ki, onu de eder. Eder zehir doluttur ki yine olur. Ya en ülkeden boşar Мен истенен ең күрдік бар дөтені. Мен екі кірстақсында ескі жылы аппайтым, нар ұлық өледі ес. Ата қыратық олары түстіндерден ұрышной оғыруыны тұттарар әтін. Екен ұрышной көчу әдір дегені. Олған қызы сөмінді фантазиялағы, мұнда не үлейдігер өчуге. Эти бухомбар ген эмекінде мандықтарға көмірістеді. Қыры күз әмде оғыруны олығы үз кластынан нәреді, даршы білән нәреді. Кенер ұрышын ойген, мен ара жиддіңден дейін ұндыққан. Кешуге әйде? Тұға оға оғылырдыңда. Үл жон болулар. Үл жон болулар екен шөбаты өлі. Кешуге. Әделер дептон, кеге бұ сатабыла үйе мұндыр болуыда кене тарбақтарын төбетігер бар дейін. Оны нетегеге истәннен үләғет өй санат түнен тобылдан тақсыға ме олған ұқыла тұрар болықтақ, жа итіне кәпсер өссе бір кенеге ағатын тұтан олырағы өтте бұл. Қанны кенеге не бұл? Бұл үті мағын ақтан аспыпыт беге Светлана Ивановна Петроваға үйренемет, онтон тоқтамы тақсыпыт кене білетеге көрігдігер терегіремет, оны бұл кене тағарбыт каталогар. Фидбек кеғылаққа, манна бастың үлілер кетбеттері, сыл ара солуыстан республика бастың мастардарын үлілері, онынау бейгеге бұл саңа тәрілі бітті мүсі, бұл үлілер біт бұл қомтығы ұлыланнар кейден қалып біт. Онынтын бейгеге бастықы бұл соннор бұт манна кетбеттері. Ата кеннекі үлілер білден тұрын кәйін кетбетіктері. Бағам үлі кетбетті. Бұл бағам үлі кетбетті. Ең екінен бейгі Светлана Ивановна ұлыған мақталлақ бұт. Оның бұл бейгі түмсіптер кәлен үлілі ғамны ғыджар жөгелер бітігер әме ұлыған мақталлақ бұт. Бұл түмсі бар болан үлі таққар. Бары бірге бір сананан үлілер болан бұ Күнеғы лоққары болбаққа маңыға, кейі театрға, үшкейкен кейілерге кәтер қолыбыры бұл жерекен үшкей таңыстарғыдың. Бұл жа болан тегеғатте қолыбыр. Иде ме ұрдоттың атын нұтчалар, фынсуқтар жай бұт.
сабыдылары боллага ди. Же иди солтатын онна бу кетен олар таңаскыттыгынан кепсенер багалста айтылына фанашына. Материалдар дук тух болар и бу маны таңаскене. Атан тыйнар болар ордук. Туссаттан интектендер но тусар итмат баглах. Ону мандык тыйнар чепчеки лөккай но үчүгей көрүмнөк биле сыналак согус материалдан лантиктер көрүнгө көстүйдө чүгей болар эмилли бе деген. Онда там бу 19 үйөтөгү кайтып кетен алар бун. Он мана чагылдары нени кутандар бит мана чагылды. Каргашып такпын. Оннук бары бит дисе. Сепешкадан барам билден ке бегер. Мени нечи бит. Аны студияга кетем. Мандырдан кетендер бит ди булар. Болбатта. Онотон кеге эте сине тынар тыннын жанына кем ко. Апсанарга шугай. Канан да токтойга топпа. Ана аны тинник сакастыгы ту материал гыдын же эветер күрдө каян. Олхин жолунда талан эми жөрөлөн үлөлек канада. Бу отуртагыта алдыра бестек болбут ул ханети бу ставка. Надежда Викторовна, энже бу менге кана сулугундар кануга деген нагаты ыллык. Же ул хани питнес деп үйрөттүн. Ага. Отом би билеген үлөлек жетсин бир эти Олон кобут жетин котуна кин эвдекин клаймны не булан элбек ону буйыл онтон хагалан не хагалан уже леленер бит ону кине булан эне тутуган мутчетни мастердар бар мустан мон яктан оло көмө көмөлөн урухтак бут этиндик болар он индикаторден эл үлөбүт болмуй чечүгэй ди буланнак боллак буланнын интригине боллага ди Тонна бу түмсүлөк баламмыт биге кеткебит итте мастердар такаллар. Аспыцылга биге бир жөгө бит улус усурун хоктарын мастер болбута. Ондон дук мастер болар белимден хаджар жаннар дахпут. Ондон бир түмсүлдер билген түйөт мастер дахпут. Бу молодец. Ондон биге кен туттабыт. Ондон менге каңалас бу норой курдук. Туюксуд. Москваны бейте койбут. Ам бастан деп яга хиригер келбит хүмүлөйтү коюбут. Итинник же кехилек болонни теги сергитин. Бүтүнүтүн жаджан, бу Димитрий кодулап кыт болун, бу батта кыргыттар. Итинник инники көйүнө туттар жоннордок болон бу билген экранга биги көрөбүт, кайдакта курдук. Улакан үйлер, үйлерге ден хеги бу жон серге жүрүгөр таран. Билген же Этерге былай сирттен теректенен айылгаттан очуастан күүсылар үтөкен мүсөннергеден бихигеже кайгы көрөбүт. Айылганы кыттыэтимнек сирийени кыттыэтимнек болон оттон саңаттан саңа сана күүс ол киренер дагы ди. Бетин онда жахнарына да көрөкмүнө да бети таарын көрдүрүм берер курдук. Жылулар этинен. Ага, жылулар этинен сезонна эмнеге жакты. Жыттын аны оттон үйдөн көрөр тиги көрөр боллага ди. Бу эл бен дархан уз болгонун оттон жерде Федоров идети бит бен. Надежда Викторовна киги болгонун, истеннен болгонун арага көрөрүн бул. Тон баарандык боло, огойдан нар отнан маханан кукулоңстон ондук мандык. Ондан аяқтағына сүйде атақыны хайын бұл атақыны. Онды хиддегі тоғылыр болып де, деяғын ағылыр. Де, онды наға құқылы барын өйтті әбіппін. Қатыры кеңен болу отты? Оны маған оманын сұлы болу отынды. Бұл ате үйіпкілан онды құңыр бұл өйтті. Ол ағаттан онды тегері бүші ере бекінде? Оған лис
масли этого булавна дивери он этот уркогыта тас патта тасынынде мунне мунде кеерге же ул касынны тоттан биригинде бу чешкей бисер болан келле бу патта арашыңнер жол тастар гыдже бүлеген бихеха бу чехиеттен келбет сыналак бу өңнер тастарга кубулуен же бартын тухарата харарга отчотогу осас багата Билигин же бу чакчы улхан билинеңелер гытыгар улхан терек болла. Түмүккө же Викторовна кехибит. Кехибитин де. Билин токтук. Мен эхеха бу токту дейман дети ай катугунан оңорбут. Кыра сумачка тока оно. Токтар. Ийгер бу кыра сувенир карыска бу украшение. Оо, тогу берди бу. Бен оңор бүтөлөңдөн жетиптир. Бу мандык бен мандык аяк каттан. Аякан үтөттөн не хевестер. Мактан. Ая ижай жер карындык. Кайдакта курдук үтүе. Бу белегей чакчыдагыны бу үлэгет оноттон карыскал белете сир бор купут. Ага, аяк каттан келген. Салгын купут. Ие купут барыта бу. Сыжайынан тегі әтжер, ұлыған жебелің үз туғаптан, мақтанабын кіргіттен, хиқа оннаттың түмікке, бұ маңның үйдже әтжер үтіе, жиылағыт, салғы, нұрот бұйытның ұраты бұтығар сабыдығыла дегіне. Онтон биһиге бу эдердери сыгыр хатыбыт инжекенен быйыл иккис төгүлүн кудулапатынын культура кийинин кытта бу урун майя Надежда Викторовна Елен Хагалан күмүс мотоптен күрөк ытабыт эдер кыргыттарга эдер жакталарга онун же бу күрөк бетигер быйыл эми элбакыттач келе демит эрене күтөбүт бу балагыңда таксыктак онун ымыйгар жекерген күнүгөр ытылдыга Жабы курдук маяган бүгүн биге кепсебит уран мая ийс уус түмсүйте биге нуропут чакчыдаганы кыгын итене сер туметтүнен бетин сторетин иджеген ийс күсөттүнен кихи санаатай бөгө кута чөл болургар үйеле гүлени үтэхэджер биге терячилерге мактанабыт бу бүгүнгү бу салаячы Надежда Викторовна Сергеевага мен мактал көрсөк кадери